Vise-Primeiru-Ministru hateten tinan ne'e sei hahú konstrusaun ba Sentru Internasionál Konvensoens Dili. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, tinan ne'e sei hahú konstrusaun ba Sentru Internasionál Konvensoens Dili, ne'ebé mak lansa ona iha tinan kotuk. Governante ne'e informa asuntu ne'e hafoin reuniaun dahuluk Konsellu Nasionál Organizasaun Prezidénsia ASEAN iha segunda semana ne'e. Ohin mós iha ne'ebá hato'o tiha ona ba membru governu sira, i sei halo lansamentu lorira halo tiha ona, atu agora hein de'it ba halo lansamentu ba preparasaun ba infraestrutura ne'e, ba hahú uma ne'e. Fulan ida rua tan hahú ona. Buat sira-ne'e hotu, ne'e husi governu mak hatene, ami sei deside hamutuk, tanba ida-ne'e prioridade ida, liuliu iha ba oin, prosesu ida-ne'e sei ha'u rasik mak sei lidera hela ida-ne'e, sei aprezenta ba iha Konsellu de Ministru para atu aprova. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Primeiru-Ministru Malázia, Dato Seri Anwar Ibrahim, lansa dezeñu ba projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensoens Dili, ho andár tolu, ne'ebé sei konstrui iha zona Portu Tuan, ne'ebé okupa kuaze ektare 2. Adérito Ximenes, GMN.